people, wetin we dey hear so? Who go give beautiful Queen May the heart to carry this particular news wey dey everywhere on social media? My people, hey! I just wake up this morning, now I say make I go Gistlover page. Una know say na him be our oga patapata of them all when it comes to news and wetin dey happen for the social media side. Now I dey see another news wey be say my mouth no fit talk wetin I see for there. Say Queen May Edochie and Yul Edochie first son, 15 years old, just kpai like that. Hey, my people, this one no be news wey we suppose see today. This one no be news wey a mother suppose dey see for social media, say im son, 15 years old, they just celebrate this boy 15 years old, 50th birthday last 2 months. Today now, the boy just kpai like that. According to Gistlover, they say nothing dey happen to this boy. No be say e dey sick. No be say anything dey do am, they admit am for hospital. Say he just dey play football with him mate. All of a sudden, he fall for ground. They carry am go hospital. Hospital, na for there they confirm say the boy don kpai. This one na wetin mother suppose hear for as in, my people, I no even know. I no know how to talk about am. If this news truly say na true, may God continue to give our Queen May Edochie the heart to bear this. Ah, no, no, my people, this one na a very huge one. This particular one, e too heavy o. No be wetin person mouth suppose dey talk for this particular matter. So wey dey ground, 15 years old pikin, no be 15 days o, e just go like that. Ah, God, wetin dey happen? Chai!